bunu. Gece sıcak yatacağız Kerem inşallah. Sabah kadar güzel bir kar yağsa. Kerem, günaydın. Günaydın. Bakalım dışarıya. Gece ne kadar soğuk olmuş değil mi? Bak donmuş ya. Kerataya bak ya. Gel sevgilim gel. Gel. Ah ah. Hadi yakala. Öpüyor sanki ya. Sen daha gitmedin mi ya? Kar başladı yine. Evet. İlk tuğlayı koyuyorum. Koy bakalım. Hop.